ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נרות של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. תני לה להדליק. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. שיהיו הרבה ניסים גם בזמן הזה. אמן, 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 שכולנו נהיה בריאים ומאושרים. Amen. Por ke? No kere. Ya ay כאלה. Si no va a trocar. Esta kandela esta en achi. Si. No kere. No, vamos a tomar esto. Veremos esto. Y esto no, no estaba bueno. רגע, זה אולי, בואו ננסה. Ya ay ke no se kere, si mira, ya esta no kere. אה, רגע, אז vamos a pegar. מה, אז נראה. אם לא, vamos a tomar אחרת. יופי. יופי. Guoke. Amen. Dize shalom a Ladinokomunita. Ke, ke, ke? Claro, ke avla una koza para la ladino. Ah. Ke estas turista aki, ke estas aziendo doktorat, ke estas avlando muy ermozo en ladino. De repente no se nada. Ah, ya saves mucho. Yo esto disfrutando mucho, me plaze mucho ver las kozas aki i kompartir. I kaminar, i mirar. Si, si. Te plazio Israel? Si, mucho. Mucho. Muchas grasias. יופי. Bueno, viaje bueno ke tengas. Amen. Amen, amen, amen. Hanuka linda esta aki, ocho kandelas para mi. Hanuka linda esta aki, ocho kandelas para mi. Una kandelika, dos kandelikas, tres kandelikas, kuatro kandelikas, sinko kandelikas, sesh kandelikas, siete kandelikas, ocho kandelas para mi. Muchas fiestas vo fazer, kon alegrias i plazer. Muchas fiestas vo fazer, kon alegrias i plazer. Una kandelika, dos kandelikas, tres kandelikas, kuatro kandelikas, sinko kandelikas, sesh kandelikas, siete kandelikas, ocho kandelas para mi. Unos pastelikos vo kumer kon almendrikas i la miel. Los pastelikos vo kumer kon almendrikas i la miel. Oh, una kandelika, dos kandelikas, tres kandelikas, kuatro kandelikas, sinko kandelikas, sesh kandelikas, siete kandelikas, ocho kandelas para mi. Ocho kandelas para mi. Ocho kandelas para mi.